abana wa minto na iguga mugo kwana mangana makongu oh ababunga abankwenda bale bunge oh baende bakeno osebaende bake yes osebaende bakolege ndugete ndende ndababoli swali nche echifu pia serikali bali bakonda umungo osoro ati agaka yes nini nche kwanza liyongiria sara kuruga mugetutu sara maite ngukwana no bali mukera mugetutunde mugetutu wabo mame bwane mbate biga mugante bingo ababunga baende bake yes abande no inche tiange chakire kwanza mogo ntebi ngake no inche nije chifu pia serikali egente kyo kego chigwetigwa bunge getahaika bunge jafu batarakerora n'ababunga ababonzi inche nakero likere intogo kerika kego ikari gekogwa osore kero kiai yachire muntu mungawa igwe inche nambe abakara tiganda rende gasi yane munjanda turachakira abo wose bana babito wake nambe muturachakira abo kiare gocha koguiga obo chifu ipi bana dengo so ta okenyara kegenda ngao asi mana ari kuri yenchera ngakora kweli bunga ari ngakora ngaliyo musuri kagena ngakora my friend bali bande balinge gasenda kibakoba abane kabatuma ngumbu bali bamuinari china mbatiane chigatira ababo isiko abande ngabagekora nganya gitari bali bayire kene musuri lakini ebine bintu byitoga bye ebine bintu byekendoro ndoigwa naide tugakora keregeto tugaetia bono batebiga lakini neba tueteti abana ba minto gusinya ito endo keri kebe mono ege komisa abantu be payslip asinini lakini aende moiso ne bakagese asinini baegwa aga percentage gete asinini you know unabono bagatebu baru 1.5% nane bono ko bagie etire bona eto gepinga ya ntira nango tebi kenge etete to kaga mangana ya coating na unchorekeni ali no science nane ko babire bia bona ajanko ereza 1.5 eriye nyomba yabe getualia tinyomba aya ebite ibinde byabe getwe asinini bakona chuchibe sinini lakini bagese iwo kamushahara aye kwa mabatebe nga nje finance bill no okarase ka tubuga tikasi ase yoko na chibesa gendo gyo na ora nje no gendo turuwa kakuna tubuga timoshahara no gendo ki aye teba iga bantu bayerwa nerekero mote karakari asagwe karakari gochia oboke mana oboliga na ende serikali onye ndi tutaite finance bill yeye ange torense pi ikegera ange toko kobesa egera tokole bintu lakini nyasa na akora to wacha kwae etwanyora ta about 350 million oche richo yeye yoko agata para na mobungo ne bwensi orocho otama itikwe karakari na achacha ndeke naro chachafo chikiro mtachi awonchi yabe to about 18 naroche osoro ko yo karakari na araberire nkani na igetianga rubaini mwe munga biro maetera aya naroche mobasire gukwanira mumboli